Yari itira el congresista Celso Robregat del Distrito 1 de la Ciudad de Zamboanga, que él ya ayuda con el Zamboanga City Water District tiempo pa cuando él el alcalde de la ciudad. Para contesta el pregunta a según del su contrincante na Kongreso, Bonsi de la Cruz na forum del ayer tarde. Asigun pa kanila, millones de fondo el yadala el gobyerno local bajo na su administrasyon aquel tiempo con el Zamboanga City Water District para construir con el mga water sources na diferentes mga barangay. Bien grande el problema de agua. So el de mío contrincante, cuando él a conversar, háblale cosa clase de esa administración de antes, no hay cosa ya puede hacer por causa de agua. So when it was my turn, I said, during my administration, we have partnered with the water district and we have had so many projects that we funded either wholly or partially, and mucho de este ya compra kita el mga tubo para puede man expand or puede buscar otro water source. Uno por uno, Elia menciona con el mga barangay kaya pone sila mga linya de agua desde el di ila mga water source como el nalabuan que hasta este mga tiempo el tiene pa siempre ayuda con el mga vivientes. City Assist Water Expansion Program. Okay. The total Yes. of this program is 114,677,000. Takise, oh. Okay, now, this is 22 water projects donde el ciudad llaman partner con el water district para buscar y man expand el distribution system. If the city did not do this during my time, the shortage of water would be worse. Yari itira el kongresista kay grande ayuda este dali con el Zamboanga City Water District, quien este tiempo ta enfrenta con el mga batakaso desde mga consumers por causa con el alternate schedules del water rationing y tiene pa tiempo que ng mga barangay hindi ta sali agua hasta 5 días. Ahora ta esperanza ya lang el Zamboanga City Water District con el kabada del proyecto del Prime Waters que el dali con el más de 100,000 cubic meters para con el mga consumers este mes de agosto. Na projection a según del Zamboanga City Water District, el dobla el 107,000 cubic meters demand del Zamboanga City na mga años que viene. El pregunta del mga vivientes, preparado ya ba kita para con este? Albert Luna, Dateline Zamboanga.